Gracias a que cerca de 1,5 millones de argentinos como vos votaron por la ley de bosque, finalmente los senadores acaban de sancionarla. Tenemos una ley de bosques con moratoria total. Tenemos una ley de bosque que frena los desmontes por 1 año hasta que cada provincia realice su ordenamiento territorial de manera de sostener los bosques a futuro. Solo falta que los diputados le den la última sanción definitiva y que podamos defender los últimos bosques nativos que nos quedan.